To sarlam na nangli non la MP kilik aphuthak nangli ahin pen ko-an kachesing kami laso aphuthak titi. Nelitum abangke MP la APHLC pen ke kachesik ke la ningkan ko-an lo la rat atum aphan kethan hedi kapachini he. La-an ta kachesik saise lo. Kachesik ke chesik-et lo. Monit atum ko-an ma nangchinidun. La nangchinidun atum an ke lake Karbi lapen Inglong arat atum aphan kacheraiji aphan nangbor-idunpo. Nelitum chinilo. Anpar ke nangchinidunde atum party tangho, ko-an matha chot, kehai nangji tangho, arleng kethe kemanji tangho pu kamatha chot atum abangke lake hala BJP along dunsi Bongali atum aphan rapdunpo. Lapu ya. Bongali atum aphan kapethe akam klemdunpo Karbi atum seta Inglong aso seta. Alam ma lapu. Non Amarsing Tisso akehai. Alangliphan aman kipipe pu kalilo. Muthe alangli hailote Bongali a-vote pensi haipo mati. Bongali amonit ke Karbi seta Bongali a-MP pu ka alangli. Pu ya. Lapen hala Bongali a-MP aphan Karbi ba Inglong arat ajahak atum chininedet ante Bongali MP aphan rapdun rongpo. Lahelo kaphere meme alam abang lo. Lapen lasonsi hala Bongali MP aphan rapdun ronglo pulo tangte longri kep kachejor ta lata pithirdun thip khangjangpo. La-anchot kalilang ako longri hala Bongali atum vangthu muchot muchotpo ko jo anparke. Chejordun thubom, chejordun thubom pa he anparke, anparke Karbi Anglong virdetpo. Mo kevir ahut ne chechiniji. Kopi apotlo puji lang ta he. Hala lam le-ulo jo, alam lahei so kam abang ke. Tangte hala, sir, la non BJP ticket pen kelongdun Amarsing Tisso akehai nini aphrang social media along keningje Autonomous State le longlok ta Assam State arlo si dodunji pu laso aputhak. Koson? Oh, Autonomous State thu ke lake Assam State arlo si doji, lake ahok alam lo. Muthe lake autonomous po. Autonomous State po, lake Assam arlo avaikang ke Assam avaikang arlo si dopo. Seta ilitum administration abang lake ilitum arideng si dopo. Sixth Schedule paragraph 20 ateng pensi klemji ke ante. Paragraph 20 pulote tribal area pu lake pu. Apot tribal area, apot tribal atum aning kehang pensi klempo. Seta alangli abang ke Bongali aning kehang pensi keklem, alangli abang ke. Tangte non alangli Amarsing Tisso akehai alangli jongsi MP haidet pulo tangte alangli Karbi Anglong arat aphan Article 244A labangso pachun thekvekji ma? Alangli un-edetji. Ko Bongali atum kroikredetji ke. Tangte nanglitum labangso MP election non aphong abang nanglitum haivekji pu ko-an ning kachethe do? Nelitum abang ke lake ning chethelo. Athema non ke akhei reng nangji lapen longle, longri chekhang long nangji pu kamatha atum si Inglong aso atum ke matha rep khangjanglo ke non ke. Lapu la akhei reng nangji, Karbi akhei Inglong arat reng nangji, lapen ilitum Karbi alongri chekhang thek nangji pu atum an ke nelitum aphan vote nangpi-etpo ke non ke. Lapusi lake nelitum haivekpo pusi nelitum mathalo. Athema Karbi lapen hala akaprek a-tribe atum an chelangpet lote ilitum si majority jelang non ta. Jongsi nanglitum haidet pulo tangte kechengsi nanglitum kopisi nanglitum non pen chechak ponji keklemji aphan? Nelitum ke chechak ke lake nelitum non ningje akam ta avelo. Nelitum APHLC keklem ke lake nelitum Autonomous State under Article 244A longvek nangpo lahelo. Lapen ke la Sixth Schedule ajakong kangbotang anta ako chelongthu-et nangpo lahelo akam nelitum abang ke pethik. Lahelo lasi labang itum unvek pusi mathalo, Inglong arat Karbi atum anta lake nangchekroidun-et pusi nelitum chinilo non ke. Tangte la non kedamtang apor ahut eviction alam aputhak nangli asapso ningjeji ma, pi apotsi non eviction sedet lapen eviction si lo ma? Eviction non anta neli atumi hata ningjelo laso alam. Lapu-an adang kethe ka-eviction pulote hadi. Neli ta ka-evict tanglo. Aphrang neli DC Guwahati kedo ahut. La non Guwahati IIT alongle ke neli si eviction lo. Haladak chiri suri bak do. Hadak ka-evict, nelitum ka-evict ke. Army kali, CRPF anta hangdetlo. lapen doctor, ambulance, fire brigade, police, magistrate, magistrate ta ADC atumsi kedamlo. La-ansi netum klemlo. Ante nurse, doctor anta netum klemlo. Ante non ke council atum non anta DC lapen SP aphan lo toktelang. Magistrate nangtoidun tu, police nangtoidun tu pura non anta toktelang. Lasi netum bang jersu mathahiklo he, kopi chonghoilo ne party ke avelo jo. Anke hala puke code of conduct nanglepo. Code of conduct nangledet lote alanglitum ahoklo, code of conduct le do seta eviction nangnepo alam kali. Seta amonit si ako avethudet lepo ka eviction ji atumsi. A police atum ta bang duty chedam-et nangkokpo, magistrate atum ta duty chedam-et nangkokpo. Election aphan. Anke un-edetpo. Tangte non nangtum la non MP kelik ahut alliance pen nangliphansi ticket ke nangpilo lasi. Akaprek a party atum ason ticket kehangdun ason doji ma, hangdunji atum do? Oh, kehangdun atum ke do, Congress atum kehangdun do. Seta neliphansi nangpipo pusi nelitum ningke. Non aphong abang ke nangtum APHLC asong si haivekpo. Oh, haihelo te kijutlo ke ilitum ke di. Netum APHLC ke election kachedandun ke netum isi kachesong ke di lake. De parliamentary kachesong ke di lake. Parliamentary struggle pulo lake. Netum hile pen kali, kachechok kachetheng pen kali. Democracy ateng lake election pen nangji. Lasi netum kachesonglo lake. Lasi haipo, netum haivekpo pusi netum ningthelo abang he.